الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الوالد أوسط أبواب الجنة فإن شئت فأضع ذلك الباب أو احفظه صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم Sayğılı cemaat-ı muslimin! Ebu Davudda rivayet etilgen bir hadis-i şerifte añlatıla ki, Künlerin birisinde bir yaş, bir er kişi Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ yanına Medine şeerine keldi. Uzun ve ağır yoldan kelgeni belli edi. Doğru Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ yanına keldi ve böyle dedi, Ana-babamnı arqamdan ağlar alda qaldırıp keldim, ya Rasulâllah! Yani anam-babam ağlap qaldı men ketkenime, amma men seniñ yanına keldim, ey Allahnıñ peyğamberi, elçisi, dedi. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ise böyle cevap berdi, Aysa ana-babanıñ yanına aman qayt ve er ekisini nasıl ağlatqan olsañ, öyle de küldür, dedi oña. Ve böylece Ana-babağa nasıl munasebet kösterilmek kerek olğanını güzel bir şekilde kösterdi. Sayğılı cemaat-ı müslimin! Bu dünyada bütün insanlardan eñ çoq eyilik yapılmaqnı aq etkenler, Peyğamberimizniñ hadisine köre, ana-babamızdır. Eñ evvelâ anamız ve daa soñra babamızdır, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Ana-babamız Şu dünyağa kelüv sebebimizdir. Olar közyaş aqızdırıp, çoqsu vaqıtlar bizler içün dua etip, köz nurunı ve mañlay terini bizler içün qullanıp, şu yolda çoq ğayretler kösterip, bizlerni bu künümizge, şimdiki künümizge kelip yetiştirdiler. Olarnıñ Ana-babamıznıñ ğayreti ve yardımınen biz ayatqa kirdik. Olardan ilk sevgini, şefqatnı, merhametni ögrenik, ögrendik, bular ne olğanını añladıq. Ve olarnıñ sabır ve fedakârlıqlarınen biz yetişip şu alımızğa kelip çıqtıq. Olardan nasıl sabır etmek kerek olğanını ve nasıl şefqatlı olmaq kerek olğanını kördik ve añladıq. Ve nasıl yaşta olsaq olayıq, ana-babamız bizim sığınağımızdır, bizim sığınacağımız, tayanğanımız insanlardır. Bu munasebetnen yüce dinimiz Allahu Taalânıñ emirinen ana-babağa eyilikni emir ete. Yüce Rabbimiz, dinimiz ana-babamızğa er daim Güzel munasebette olmaqnı, yahşı davranmaqnı, eyilik yapmaqnı emir ete. Eyilik yapmaq, yahşı davranmaq nedir? Eñ evvelâ, ana-babanıñ aqlarını közetmek. Çünki er bir ana-babanıñ balasına nisbeten aqqı bar ve bizim vazifemiz bar. Olarnıñ sözlerini diñlemek, olarğa yardım etmek bizim vazifemiz, ana-babamıznıñ ise aqqıdır. Ana-babamıznıñ göñüllerini almaq, bu da dinimizniñ emiridir, sayğılı cemaat-ı müslimin. Ve hususan Quran-ı Kerimde buyurılğanı ve hadislerde buyurılğanı üzre, ana-babamız qartayğanda, Olarnıñ yanında olmaq, olarğa sevgimizni köstermek, olarğa merhamet etmek ve bu duyğularnen ana-babamıznıñ ihtiyaclarını qarşılamaq dinimizniñ mıtlaq emiridir, sayğılı cemaat. Ve şu cümleden ana-babamıznı ihmal etmek, yani olarnı unutmaq, olarnıñ yardım etmemek, yanlarına barmamaq ya da olarnı ıncıtmaq dinimiz boyunca büyük günahtır, yasaqtır, haramdır. Yüce Rabbimiz İsra suresiniñ 23, 24-nci ayet-i kerimelerinde böyle buyura, Rabbiñ sadece özüne, yani Allahu Tealâğa qulluq etüviñizni, ana-babañızğa da eyi davranuvıznı kesen-kes bir şekilde emir etti. Yüce Rabbimiz emir etti, eñ evelâ, sadece Allahqa qulluq etmek ve ana-babağa, ana-babağa eyilik yapmaq, eyi davranmaq, bu dinimizniñ, Allahu Tealânıñ kesen-kes emiridir. Ana-babalardan biri ya da er ekisi seniñ yanında qartaysalar, olarğa uf bile aytma. Olarnı azarlama, tenqit etme, ne içün böyle yapasıñız kibi sözler aytma. Ekisine de güzel söz söyle. Olarğa merhamet eterek, alçaq göñülliliknen üstlerine qanat ker ve, Rabbim, Kiçikligimde olar meni nasıl yetiştirgen olsalar, şimdi Sen olarğa öylece merhamet eyle, dep dua et, dey Allahu Teala. Emir ete bizge böylece ana-babamız içün em eyilik yapmağa, em dua etmege. Tirmizide keçken bir hadis-i şerifte ise Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, şu sözlerini ayttı, Rabbiñniñ rizası ana-babanıñ rizasına, Rabbiñniñ açuvı da ana-babanıñ açuvına bağlıdır. Ve ona köre de, eger biz ana-babamıznıñ razılığını alsaq, Allahnıñ razılığına yol alırmız. Eger de ana-babamıznı açuvlandırsaq, Allahu Teala da bizge açuvlanır, sayğılı cemaat. Bu munasebetnen er birimiz birer musulman olaraq, Öz-özümizge bazı sualler bermek kerekmiz. Yani özümizni esapqa çekmek kerekmiz, çünki musulman er daim tüşünmek kerek ve öz areketlerine de qıymet kesmek kerek. Sualler bereyik öz-özümizge. Biz ana-babamızğa eyilik yapmaqnı qulluq köremizmi? Dinimizniñ emri, savap ketirgen ve bizim vazifemiz olğan bir areket olğanını köremizmi? Ana-babamıznıñ rizasını, razılığını almaq içün, olarnıñ yüzlerini küldürmek içün ğayret etemizmi, tırışamızmı? Olarğa, yani ana-babamızğa öz göñülimizde ve öz evimizde yer açamızmı? Ana-babamıznıñ yanlarında olamızmı? Eger uzaqta olsaq ana-babamızdan, ayrı yaşasaq, olarnıñ al-hatırlarını soraymızmı, sıq-sıq ziyaret etemizmi, olarnıñ ihtiyaclarını çezmek içün tırışamızmı? Yoqsa türlü manaçıqlar uydurıp, Ana-babamızdan uzaqlaşamız, öz vazifelerimizden uzaqlaşamızmı? Şu suallerni er birimiz öz-özümizge bermek kerekmiz, sayğılı cemaat. Er birimiz özüne bu suallerni bersin. İşte, ürmetli musulmanlar, musulmannıñ şu dünyada yapacaq eñ büyük vazifelerinden biri de ana-babasına ürmet etmek, sevgi köstermek, ihtiyaclarını qarşılamaq ve sözlerinden çıqmamaq. Ona köre de diqqat eteyik bu meselelerge ve tırışayıq ana-babamıznıñ hayırlı duasını almağa. Çünki Peyğamberimiz buyurğanı üzre, ana-babanıñ balası içün yapqan duası qabuldır, dey Peyğamberimiz. Ona köre de ana-babamıznıñ duasını almağa, olarnı razı etmege tırışayıq. Eger böyle areket yapsaq, Em bu dünyada bahtlı olurmız inşalla, em de, eñ esası, ahirette bu bizim qurtuluş sebebimiz olacaqtır. Ana-babamızğa eyilik yapayıq, olarğa tatlı tilnen davranayıq, küler yüznen davranayıq, olarğa sayğı ve ürmette bir eksiklik, nuqsanlıq köstermeyik. Ve ana-babamız vefat etseler de, bu dünyadan ketseler de, olarğa dua etmege, duacı olmağa iç bir vaqıt unutmayıq. Olarnıñ peşinden bir Fatiha suresini, Qurandan bir şeyler oqup, ya da bir hayırlı ibadet yapıp, savaplarını olarğa bağışlayıq. Ve amel defterlerini qapattırmağan salih evlâtlardan olayıq. Biz bilemiz ki, bir insan vefat etkenden soñ, onıñ bütün amelleri kesile, savap kelmey. Amma Peyğamberimiz dey, üç şey bundan istisna. Ve şu üç şeyden birisi dey ki, hayırlı evlât. Ana-babasına dua etken hayırlı evlât, eger dua etse, onıñ savabı ana-babasına eksilmeycek. Ona köre de, ana-babamıznıñ amel defterlerini qapattırmayıq, ana-babamızğa er daim ayatlarında ve vefatlarından soñra da, ölümlerinden soñra da duacı olayıq, dua eteyik olar içün, inşallah. Ve soñunda Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ bir hadis-i şerifni oqumağa isteyim. Tirmizide keçken bir hadiste Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem şu sözlerini buyurdı, Ana-baba bir kimseniñ cennetke kirmesine sebep olacaq eñ qıymetli qapılardan biridir. Yani cennetke barmaq içün eñ degerli, eñ çoq saap qazandırğan, eñ keñ açılğan qapılardan biridir ana-babağa eyilik yapmaq. Şu qapıdan, dey Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kirmek fırsatını qaçırmamaq ya da degerlendirmek endi saña qalğan, dey. Yani er bir musulman özü tüşünsin, ana-babağa eyi davranıp, cennetteki bu qapı açıq qaldıracaqmı, yoqsa onı qapattıracaqmı? Ona köre de Yüce Rabbimizniñ emrini yerine ketireyik ve ana-babamızğa güzel davranayıq, razılıqlarını alayıq, razı eteyik, olarnıñ dualarını, hayır dualarını alayıq ve er birimizge Yüce Rabbimiz ana-babasını razı etken, ana-babası içün duacı olğan qullardan olmağa nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asete bi takvallah. İnna Allah ve melaiketehu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amenu, sallu aleyh ve sellimu teslima. Allahümme وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله العظيم وأقيموا الصلاة.